Hello mayam Wheezy Maker na taram nok seri ado mayam de makta ngasi su anauba video yam interesting oiba anauba video ma puraga laksere ado mayam na igi channel sibu subscribe tawbidribo oyagadi subscribe soidana tawsinbiramo ado mayam aina ngasi usagadoriba video se akoi sigi bag se mase akoi yamna demand lay aduga yam order toina su yam tawrokpa haitare adugum makhangi kainone bag ne mase akoina adum party dasu khoigi dress kumaga su dum paaba yaba khoigi oiba sigi bag se aduga long khongdong ba gida khoigi adum akhoi manipur gidi khoi muka su adagidi phaning mayang nai baga su dum toina paaba yaba duguma makhangi bag ne se yengmuda su yam phajai mayam ado masi kamaina lole habisu ai mayam da dum usaragi haji mayam khoini halambada 6.5 की हुक अमा लौरे अदु मतुंगदा मल्टी कलर की टी शर्ट यान अदुगा लॉक का हुक का लेरे अदुगा सीजर अदुगा खोने मखोंग से मयाम मखोंग कुन्ने लौतुइसे kong se ma kong kun kong khala se me ya ma khoina haji ma khong kun lon gi do smile le adugi matungda kuna sigi first stitch se koina skip tawraga dagi lon ba hawrani samaina single crochet adum lole adu matungda kasu samaina lolase adugi matungda koina सिके ताइनरी बा मागी नेक्स्ट की स्टिच से कोइना स्किप तौरगा मथंगी सिदगी लौदोइने अदो कोइना हाना समाना स्टिच अमा लोनखले मखोंग अमा लोनखले अदु मतुंगदा कोइना सिगी से कालगा सिदगी अमु हौदोइने लोनबा सि ममांगी आइगी बेग तसु दुम मयाम असे आइना अखोइगी अनोबो नते दुम ममांगी तसु दुम लोनगिरबने दु मयामना आइगी चैनल दा संगबिरगा दुम येंगबियो समाइना लेरे दुगी मतुंगदा मखोंग अनि लेरब मतुंगदा मखोंग अमा कोइना असai हालामदा कोइना लोनगिबदा मखोंग अनि जे लोल मतुंगदा मखोंग अमा स्किप तौबा दु मतुंगदा हजि मखोंग अनि लोले दुगी मतुंगदा मखोंग अमा समाइना हाकले अदुगा सिगी मखोंग सिगी स्टिच से स्किप तौरगा सिदगी मुलोन थदोइने सिना सिगी लोइबा बोमे मैम कोइना फर्स्ट राउंड लोन लोइगे अदुगा समाइना लेरे अदुगी मतुंगदा मखोंग से कोइना अनि लौखलकदबा बाना 1 2 अदु मतुंगदा कोइना समाइना लंग से लैबो इतादि मैम कोइन लेहल लोइदबने कईगिनो दा मसी लैगी बोय तादि अखोइन होरेन लोन बकांदा नुंगाइते समाइ लेरे अदुगी मतुंगदा कोइना समाइना लेरे मैम अदुगी मतुंगदा कोइना सिगी स्टिच सिदा लौरनी मैम सिगी स्टिच सिदा समाइ लौरे अदुगा समाइना लोन खले समाइना लोन खले अदुगी मतुंगदा लंग से कोइना कोटलगा मसागी हालान बा लोन बा होगिबगी फर्स्ट स्टिच की सिगी मखुन से सिगी सिदा कोइना समाइना थिंजन बिरबा अदुगा लंग से मु समाइना कोखले मैं अदुगी मतुंगदा कोइना मनिंगलोमदगी सिगी मनिंगलोम थंगबसिदगी लंगसे अमु समाइना कोलगा
amuk haziki chap manana makhun haziki makhun da amuk samaina thinjalle aduga amuk tungomdagi langse hapaga mayam samaina amuk chingthorokpa samaina chingthokpire to samaina chingthoe adugi matungda amuk koina langse maninglomdagi amuk hapaga makhun sida amuk thinjalle aduga langse maninglomdagi amuk hapkalaga haziki makhunsi makta amuk chingkhalakpa mayam ado samaina tawbase akoina 3 times yetoine mayam huksida 3 times sugare simaningda samaina 3 times leire adugi matungda koina langse samaina manung sidagi lae aduga makhong ama kahuraga samaina thamme adugi matungda koina samaina yetpiba samaina yetle adugi matungda mayam koina amuk ngasagi makhun akoina ngasai skip tawibase sigi makhun sida amuk samaina amuk thinjalani mayam aduga samaina amuk leire mayam samaina sum londharakpasina mayam sigi aroibasibaw londoine mayam koina hajik longkibdo samaina leire mayekse koina mamangi bektasu dum sari longrabane ado koina samaina lonbase akoina 14 times longadoine haidi koigi sigi rose 14 times ro longadoine ado koi samaina dum makhongje ansai ani hapkatkhibado damana makhongje ani hapkatpirani aduga somda laithokpira matungda ngasai duga chap manana sigi ahoba sida laubiraga samaina dum chingkhalani langse aduga samaina dum laure mayam adu matungda mo koina sigi ngasai koina laukre adugi matungda sida leiba sigi langse sigi sida laudoine sigi mathak ngasai laugiba sigi mathakse sigi sidagi laudoine samaina laure aduga samaina pukatpire amuksu laure samaina pukale ado samaina sum lonbase mayam sibaw lola matungda koina amuk 14 times rak londoine mayam koina ngasai longibdo sida leire ado bekse koi samaina shape se samaina lakadamne ado koina sigi side mari sigi border se koi lolase side wall se koi lolase hojik ado lonba kanda koina sigi atongba dei sida kuthaba samaina magi lakase koina kuthaba sida makhong ahum longani mathaktana ama haidi samaina mathaktana samaina ama lolani adu matungda koi kuthaba sidadi koina makhongse ahum longadaba mayam samaina makhongse samaina ni leire adu matungda makhong amaga amuk koina londoise ahum leire adu matungda makhong ama amuk mathakisida amuk makhong ama samaina lonbirani asida mubiramani to adu matungda sida amuk makhong ahum samaina sum lonbasina mayam sigi sibaw londoine mayam koina hajik mapan fiban longibado loire ado hajik koi katina kage sida
ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯁꯦ ꯂꯪꯁꯦ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯦꯒꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯕ ꯕꯦꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯕ ꯕꯦꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯣꯠꯄꯁꯦ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯣꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯗꯀꯤꯁꯦ ꯐꯣꯠꯂꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯨꯛꯁꯦ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯐꯧ ꯐꯣꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯣꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯪꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯠ ꯇꯧꯁꯤꯟꯒꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯪꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤꯡ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯄꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯦꯒꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯛꯁꯦ ꯄꯥꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣই ꯁꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯄꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡ 15 ꯍꯥꯞꯇꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯎꯠꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡ 15 ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯠꯅꯕ ꯂꯪꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ 15ꯅꯤ ꯂꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡ 10 ꯂꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯁ꯭ꯇꯤꯆꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯤꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯟꯈꯠꯂꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯪ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯛꯈꯠꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤ ꯁꯦꯞꯁꯤꯒꯤ ꯕꯦꯛ ꯁꯥꯏꯗꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯈꯣꯡꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯃ ꯁ꯭ꯀꯤꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯗꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯔꯥꯎꯟꯅꯦ ꯂꯣꯟꯗꯣꯏꯁꯦ 4th राउंड लोंदोइने कोई जिक्लें की तो समान राउंड ले तुगी मतुंदा कोई ना लंग से सांग न का से सीधा कक्से लगी में समान के अदुगी मतुंदा लंग से कोई ना कोंग कला का समान थम्मे अदुगी मतुंदा में कोई ना सिसिगिसिना कोई मनुंग थांगलागा सिनि मपान थांगदोनि में समायना
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯛꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯐꯣꯠꯄꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯠꯂꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯁꯤꯅ ꯐꯣꯠꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦ ꯐꯣꯠꯄꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯅꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯣꯠꯆꯜꯂꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯕꯦꯛꯀꯩꯗꯁꯨ ꯐꯣꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯣꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯍꯨꯛꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯀꯠꯄꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯛꯆꯟꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯔꯤ ꯐꯣꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯨꯛꯁꯦ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯁꯣꯝꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯟꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯨꯛꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯇꯣꯔꯛꯄ ꯁꯤꯗ ꯀꯤꯁꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯍꯦꯟꯗꯜꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯦꯛꯀꯤ ꯁꯦꯞꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯏꯠ ꯀꯂꯔꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯂꯥꯏꯠ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯂꯔꯅ ꯍꯥꯞꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯕꯦꯛ ꯁꯥꯏഡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯕꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯕꯦꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯒꯅꯦꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ ꯕꯥꯏ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯄꯔꯄꯁꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯌꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ